Diê bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn lač jăk kơ jih jang phung găp djuê pul anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, kâo mâo lŏ blŭ dơ̆ng. Kâo čiăng blŭ anei, jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei, klei drei jing mnuih, ƀiădah drei mnuih drei lač, drei ƀuh leh hlăm klei drei blŭ, ƀiădah phung đăo ñu thâo. Ƀiădah phung amâo đăo ñu thâo ôh, jih jang mnuih ti lăn ala anei jing mnuih soh leh. Snăn snăn Khua Yang Yêsu ñu hriê leh ti lăn ala, ñu čiăng bi mtlaih jih jang mnuih soh, ƀiădah hlei pô đăo ñu, leh ñu mâo klei bi mtlaih hlăm mngăt. Snăn tơdah drei đăo kơ Khua Yang Yêsu, đăo Aê Diê, drei ngă tui si klei Aê Diê blŭ, tui si Aê Diê čiăng, amâo djŏ tui si drei čiăng ôh. Snăn. Anei hĭn kâo dlăng, anei hĭn kâo ƀuh lu mta klei ênguôt snăk kơ ayŏng adei wa čiăng kâo dlăng hlăm TV anei, hlăm klei mrâo anei, klei bi ngă, si ya arăng amâo mâo Aê Diê ôh, arăng amâo thâo Khua Yang ôh. Anăn drei jing thâo kral Aê Diê, thâo kral Khua Yang drei. Snăn Khua Yang ñu blŭ hlăm klei ñu blŭ ñu. Y-Pôl ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yakơ, Yakơ ñu blŭ hlăm dôk kdrêč 4 anăn, êlan 1 truh kơ 4 anăn, snăn, truh kơ 4, 5, truh 6, truh 7 mơh. Mơ̆ng kbiă hriê, klei bi blah ngă. Mơ̆ng klei blah ngă, klei čŏng, klei ăl, klei nač. Klei čŏng, klei ăl, klei nač, klei bi mkă pha phung. Kbiă mơ̆ng anăn yơh, klei ñu mâo truh klei bi blah ngă. Dôk anăn klei čŏng, klei ăl anăn, klei nač anăn. Klei anăn jing bruă, anăn jing bruă kbiă mơ̆ng yang jhat. Anăn yơh hĭn drei klei bi kah mbha. Drei jing phung đăo. Leh anăn drei ngă klei bi kah mbha. Anăn jing amâo djŏ ôh, anăn anak čư̆ čhiăng Dega drei. Drei thâo Aê Diê. Drei đăo kơ Aê Diê, drei dlăng kơ Aê Diê, drei dlăng kơ mnuih. Anăn hĭn kâo ƀuh drei lu, drei hmư̆ klei mnuih. Msĕ si klei giáo phái ñu pia, hlei klei bi kah anei. Hlei mčŭt mčhur anei, jing Satan yang jhat yơh. Klei snăn yơh. Kbiă mơ̆ng anăn yơh ñu mâo klei bi blah ngă. Pơ yang jhat ñu čiăng dôk anăn tăm yơh ñu čiăng. Ñu čiăng dôk anăn yơh. Ñu čiăng. Ñu tlao hŏt. Anăn drei amâo dlăng kơ Aê Diê. Drei dlăng kơ mnuih, drei hmư̆ mnuih. Snăn. Snăn msĕ si Khua Yang ñu blŭ leh, đăm hmư̆ ôh klei mnuih. Mnuih ñu mâo lu mta klei bi msoh, drei hmư̆ klei Aê Diê, drei čŭ klei lŏ gŭ, drei khăp kơ drei. Khua Yang lač brei ih, ih khăp hdơ̆ng ih, sa čô Aê Diê khăp leh ih, hlăm Krist, Êphêsô dêč 4 leh 32. Snăn. Hlăm 10 mta klei bhiăn msĕ. Ñu čih hlăm hdruôm hră Markôs anăn msĕ mơh. Kdrêč 12, êlan 30. Brei ih khăp Khua Yang Aê Diê ih, hŏng jih ai tiê, hŏng jih ai ktang, hŏng jih mngăt, hŏng jih klei mĭn, leh anăn khăp kơ ƀuôn gah msĕ si pô. Anăn drei hĭn leh hlei ngă klei bi kah anăn jing ñu lač, ñu ngă klei bi kah mbha. Čiăng bi roh drei. Čiăng gưt klei ñu, tŭ klei ñu. Snăn. Ñu anăn msĕ si lač kơ drei klei bi kah mbha. Lač kơ phung gơ̆ anăn bi kah mbha. Drei tŏm blŭ klei bi kah mbha ôh. Snăn. Jing lah phung ñu pia Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anei. Phung khua pô mtô anei. Anăn ñu hmư̆ phung klei lăn ala. Phung mơ̆ng lăn ala, lăn ala gai, yang jhat. Ñu anăn jing hă Satan gai diñu. Anăn ka leh kơ anăn hă, wăt phung dôk ƀăng čar Siam anei, msĕ mơh, wăt ƀăng čar Amêrika, msĕ mơh. Kbiă mơ̆ng anăn yơh, yang jhat ñu mthua mtam klei bi blŭ drei anăn. Drei bruă drei ngă anăn. Ƀiădah drei ka mâo thâo hluh, ka mâo săng ôh kơ klei đăo anăn. Anăn drei đăo kơ Aê Diê, drei dlăng kơ Aê Diê, drei khăp kơ Aê Diê. Drei khăp kơ Aê Diê, drei khăp ayŏng adei drei. Drei đăm dlăng kơ msĕ si sang Aê Diê. Aê Diê, kyuadah Aê Diê khăp Aê Diê Mi kơ lăn ala, tơl ñu brei anak ñu mâo knŏng čô, čiăng kơ hlei pô đăo anak ñu mâo čô. Snăn. Ƀiădah mâo klei hdĭp hlŏng lar. Aê Diê khăp kơ jih jang mnuih ti dlông lăn ala anei. Mnuih hrah kơ ñu jŭ kŏ. Aê Diê khăp. Tơdah hlei pô đăo, drei jing ayŏng adei, jing mah jiăng. Tơdah drei pơčŭt, bi kliar, tui anăn jing soh leh. Tơdah drei ih, nô klei đăo soh, ih tui hlue Fulro, ih tui hlue Mi, tui hlue Prăng, anăn jing bruă Satan, yang jhat ñu ngă klei bi kah anăn. Anăn ñu lač kơ drei lah phung đăo, ñu lač phung bi kdơ̆ng hŏng diñu, drei amâo bi kdơ̆ng hŏng lăn ala, ya lăn ala, klei ngă klei bi kdơ̆ng. Drei đăo kơ Aê Diê, klei pioh mmông, klei wah lač. Dŭm anăn yơh, drei čiăng mâo klei êngiê. Snăn, čiăng mâo klei êngiê, čiăng mâo klei mơak. Anăn Khua Yang ñu lač brei ih gưt bĕ Aê Diê, bi kdơ̆ng yang jhat srăng bi kdơ̆ng. Hlei tơ ih ƀuh yang jhat bi kdơ̆ng. Kdơ̆ng hlăm phung ñu phung amâo đăo anăn. Ñu pia phung lăn ala klei mmăt anei. Yang jhat hlŏng dê, mtao kiă kriê dôk hlăm lăn ala. Anăn yơh, ñu phung ñu anăn yơh, kčŭt mčhur, čiăng drei ngă bi roh hdơ̆ng drei. Hdơ̆ng phung đăo, leh anăn ya phai anei, ya phai dih, sang Aê Diê anei, sang Aê Diê anei, ăt bi klei bi kah mơ̆n. Drei bi mjưh hĕ, hlei pô ngă klei bi kah anăn, anăn ƀu djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê ôh, anăn jing kbiă mơ̆ng Satan yang jhat. Kâo lač tpă snăn yơh. Ƀiădah klei Aê Diê blŭ ñu čih leh. Ƀiădah yang jhat, Satan yang jhat, ñu čiăng mưn klei ñu pô. Čiăng arăng gưt ñu sa klei bi tăng mgăl, čô lač čô djŏ, tô lač djŏ djŏ. Anăn jing klei bi tăng, klei mgăl, jing klei mluk kơ anei. Anăn drei anei yuôm klei bi tăng mgăl, drei amâo yuôm ôh. Ya yuôm drei ngă klei bi kah mbha, amâo yuôm ôh. Snăn. Tơdah drei ngă klei bi kah mbha, kâo sang Aê Diê kâo. Dih lĕ sang Aê Diê kâo djŏ, dih sang ƀu djŏ ôh. Jih jang mnuih drei amâo djŏ, ƀiădah drei hriăm klei Aê Diê blŭ, hriăm klei khăp Aê Diê. Yua anăn yơh msĕ si Khua Yang lač kơ Nikôdem. Tơdah ih amâo bi kkiêng mrâo, ih amâo dưi ñu ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ñu amâo thâo ôh, arăng lač kơ ñu ƀiădah, hlei pô Yuăn pia anôk, ủy quyền ñu là xức dầu kơ ñu. Chính đế quốc La Mã, ñu pia phung Rôm, anăn ñu mgang phung Rôm, ăt ñu mnuih Do Thái mơ̆n, ăt ñu mnuih phung Israel mơ̆n. Ƀiădah ñu bi kdơ̆ng kơ bruă doh jăk Aê Diê. Dôk Khua Yang, ñu ăl čŏng kơ Khua Yang, jăk hlei pô tui hlue Khua Yang, ñu ăl. Ñu nao kdŭt kơ phung anăn yơh. Kơ phung là, kơ phung dôk kiă kriê ñu, phung anăn ñu pia mgang ñu. Ară anei hĭn msĕ mơ̆n ară anei hĭn phung drei. Mơ̆ng kbiă ară anei. Phung drei mâo klei bi roh kah. Kbiă mơ̆ng lăn ala. Mơ̆ng lăn ala klei mmăt anăn. Snăn, mơ̆ng klei mmăt. Ñu yơh pô mčhur. Ñu yơh ngă klei bi kah mbha. Ñu yơh lač chia rẽ đại đoàn kết, ñu lač. Ñu mâo lač. Anăn lač, drei lač tơdah drei lač ngă klei bi kah, mă tơ Yuăn pia anăn chia rẽ đại kết, đoàn kết vì sống. Ƀiădah ñu ti ñu lĕ mâo đoàn kết. Ti ñu lĕ mâo klei bi mguôp. Lač drei, drei bi kah, chính ti ñu anăn bi kah, ya ngă, ñu čiăng mă dôk drei. Ñu čiăng čua mă dôk drei. Ñu čiăng drei jing hlŭn kơ diñu. Snăn kâo dlăng ƀă hlăm bàn phím anei kâo ƀuh, bŏ klei ênguôt snăk. Kâo hlăm dlăng klei ƀă anei, arăng ngă, arăng čăm, arăng bĭng. Ñu hlei pô nao hma, ñu mă mơh. Hlei pô nao pơ dih dih păt kơ ñu pia phung, ƀuh anei lĕ čŭt čhum brŭng lah, čhum brŭng lah. Mă ta krao ƀuôn sang, mă ta krao phung lah. Ăt ñu ngă. Anăn drei lah. Drei amâo ngă klei anăn ôh, klei bi kdơ̆ng hŏng klei ktang ôh. Amâo kơ bi kdơ̆ng hŏng klei ktang ôh. Ƀiădah drei bi kdơ̆ng hŏng klei đru, hŏng klei ŭn, hŏng klei pioh mmông wah lač. Ƀiădah ƀuôn sang drei, amuôn adei drei, anak čô drei, jing msĕ si ala anăn, čar dap kngư anăn, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hră êlâo dih, drei dŭn ơi drei nao dôk tinăn. Ƀiădah diñu hriê mă mơ̆ng drei, arăng lač mnuih pô lăn, yang pia người bản địa. Ƀiădah ñu amâo mâo klei tôn trọng drei, mnuih drei bản địa ôh. Jih jang lăn ala ñu mă jih. Djăp mta ară klei lač ñu sua mă ti, čiăng ñu êgai. Anăn jing ƀuôn sang drei, gơ̆ drei mluk mgu tơngăl amâo mâo thâo bi phô. Diñu ngă bi sĭ lăn, ñu lač drei mă sĭ lăn. Ñu bi mă, uă kyâo jah dlê, ñu lač drei mă, ñu bi mdưm kơ drei hơăi yơh. Snăn. Đang su, đang phê dih mâo ñu biên thô anei ngă công ty, ñu lač ngă tập đoàn, ñu lač hợp tác, ñu lač. Hnă tuč lač diñu kluôm ñu mă jih lač. Ñu duah mnêč ñu čiăng ngă kơ drei anăn. Anăn drei mă hnă tuč drei, drei nao lač ñu čiăng bi mkra brei. Ƀiădah ñu bi mkra ñu lač drei bi kdơ̆ng. Yua anăn sa si đa amuôn, đa adei, đa anak čô, ñu dlăng leh lah, ñu amâo mâo lăn ênao tơ̆ng lah, ñu mâo anôk klei duah ƀơ̆ng huă ñu amâo dưi ôh. Nao lăn čư̆, ñu lač čư̆ ñu, nao lăn êa, lăn êa ñu. Snăn. Đang leh dah drei ăl kơ ñu dưi. Djŏ. Ƀiădah ñu ngă kơ drei. Drei čiăng ñu mkra, ñu kăn mkra mơh. Ƀă xã diñu, ƀă huyện diñu, tòa án diñu, bộ luật kđi diñu, quân đội quân sự diñu hai. Anăn tŭ drei ngă, ñu tui si ñu čiăng, ñu čăm, ñu biêng riêng roi. Ƀiădah anăn msĕ si tơdah phung ayŏng adei ngă yang, ñu ngă jih lăn ñu. Dliê ñu, ƀuôn sang ñu. Gah djiê, gah djiê, djŏ mơ̆n djiê ƀăng hlăm anôk čar ñu dih ôh. Ih dlăng leh lịch sử toàn thế giới anei, ƀuh mơ̆ anôk leh dăp čar găp ngư, ñu pia Tây Nguyên mă čar Yuăn hă. Amâo mâo, amâo mâo. Čar Đêga anei. Anak čư̆ čhiăng drei, dôk klei hdĭp drei. Anei jing anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Đăo Aê Diê drei amâo mâo klei bi khăp ôh. Đăo Aê Diê amâo mâo klei bi mguôp ôh. Leh kâo sang Aê Diê anei kâo, kâo jing sang Aê Diê anei, tơ ih anăn ƀu djŏ, tơ blŭ anăn, bruă anăn, bruă anăn lah bruă kâo Satan yang jhat anei. Jing Satan yang jhat. Klei đăo anei ñu amâo thâo lu si ngă pia klei bhiăn ñu. Ih thâo mơh, Yuăn pia luật pháp, hiến pháp, nội quy. Ñu mâo prŏ ñu leh anei drei amâo hriăm ôh klei luật pháp, nội quy, quy chế. Hiến chương ñu, si ngă mrô sang Aê Diê, si ngă mrô êphŭn ñu. Drei kăn dôk hriăm ôh. Leh anăn nao kơ pliă, nao pliă, tô pliă, mtô pliă, amâo thâo sang mang ôh. Yuăn yơh yang jhat ñu mthua mă, kyua drei amâo mâo klei hriăm ôh. Klei yăl dliê kơ Khua Yang, klei yăl dliê kơ boh lăn ala anei mtô. Anăn kâo ăt mĭn bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn kâo blŭ anei kơ jŭ tinăn, mơ̆ng mui jing kăp mưh, leh anăn mrâo ti mrâo anei, snăn drei kâo srăng tŭ dơ̆ng, kăm jih tŭ. Amen.